Ламаз деш вӀашагӀкхеташ дар тхо, хьавоагӀаргварий хьо, аьнна, цо воагӀаргва аз. Хьавола, хьалхашка вена, хьавола, со къамаьл дар. Иштта Хьажий-Юрта дев, Кхайла-Юрта дев, валвер дев вац аьнна, иштта хӀанз къасму ба, нах иштта луш бац, иштта цох лаьца. Нах юкъе хьал йоацаш шоай, кхаьнна бетта тӀалоха дӀаволалуча, Иштта нах къестабар мишта да? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вӀашагӀкхетаре беркате долда. Амин. Белха тӀехьале диканна йолаш долда. Къуръан чу Дала: «إنما المؤمنون إخوة», йоах. Иман дилла мел вар воша ва. Иман дилла мел волаш вола саг воша ва. «فأصلحوا بين أخويكم», тӀаккха шоашта юкъе машар латте, вежарашта юкъе. ТӀаккха малагӀа волаш вола саг ва из иман дилла саг? МалагӀа вола саг ва бусалба саг? Из Ӏа вошал леладе дезаш ва. Цун Ӏоттар яр хьона хьарам даь Дала, халахетар дар хьарам даь, гӀийбат дар а хьарам даь, цунца эгӀар а хьарам даь, из латташ вола бусалба саг малагӀа вар из? Из вовза ма везий, везий? Вот из бусалба саг малав, дукха къамаьлашкахь, башха-башха метташка белгалдаьд Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьан къамаьлагахь йоах Элчано, хьасан дарже долаш хьадис да из. Дуккхача Ӏаламнаха сахьихь да аьннад: «من صلى صلاتنا واتجه قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلك مسلم، له ما علينا، له ما لنا وعليه ما علينا». Яъни Элчан къамаьл да, صلى الله عليه وآله وسلم: вай деш дола ламаз, пхи параз ламаз дийнахьа-бийсанна хьадеш волаш, вай дерзаш йола къулбехьа дӀатӀаверзаш волаш, вай урс хьакха яа хӀама юаш волаш латташ вар вий, цох оал бусалба саг. Из ва бусалба саг. Бусалба сага йолаш йола бокъо я цун, бусалба сага тӀалатташ дола декхар тӀалатташ ва из. ТӀаккха цунца Ӏа леладеш мел долаш дола гӀулакх, бусалба сагаца леладеш дола гӀулакх хила ма дезий хьа цунга. Амр-нахьи бусалба сага де декхар ва хьо, нагахьа санна амр-нахьи де хьо ховш вале, из хьо ховш хилча эггара кӀезига Ӏалам саг, дийша саг, дина дакъа довзаш хила веза хьо, е из цо деш дола хаттар, е Ӏаламнахага хаьтта тахка хила веза хьо. Во хӀама деш вале, во хӀама ма де аларе, дика хӀама ца деш вагӀе, дика хӀама хӀана дац Ӏа аларе, тӀаккха амр-нахьи яхар. Вот из болх цунца цхьана лелабеш ва хьо. ТӀаккха цхьан къамаьлагахь, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Жабраил малайко дийца хьадис яхаш ма дий вай, Жабраил малайк хьатӀадена: «يا رسول الله, иман дилла саг малав?» аьлча, ялх хӀамах тийша саг иман дилла ва аьннад Пайхамаро. الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. Даьлах тийша, Даьла малайкех тийша, Даьла жайнех тийша, къематдийнах тийша, Даьла кхелах тийша. Вай Ӏаламаш мел латта дика хӀама, во хӀама а Даьла кхелаца латташ хилара тийша-тийша волаш вола саг иман дилла саг ва. Шахьадат багах доаладаь, пхи параз ламаз деш, мархий бутт кхоабаш, закат дӀалуш, низ кхоаче хьажол даь, вуцца бусалба саг ва. Но амма бакъда шахьадат багах хьадоаладаьчул тӀехьагӀа вож хӀамаш деш воацаш вар, Ӏеса волаш вола бусалба саг ва. Бусалба саг ва из. ХӀана? Из бусалба хилар хьахайташ цхьан къамаьл да Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة». Из имам Муслима хьадис да хьа. ЦӀена дег чура тхьовра Ӏодийцача ялх хӀамах тийша а волаш, لا إله إلا الله багах дӀааьннар вий, ялсмале дӀачувахав. Мишта? Дала Ӏазап лой шийна денна долаш дола Ӏазап такхаваьлча, е цхьан шафаӀата кӀалваха Дала гешт даь, е вал Ӏазап ца луш Дала гешт даь. Но амма бакъда чаккхе ялсмале чу ве цун, цул тӀехьа даим ялсмале я цо. Цунах ахӀлу сунна вал джамаӀа болаш бола тоаба. Тхьовра денз хьайоагӀаш йола ахӀлу сунна вал джамаӀа тоаба яхар малагӀа яр аьнначул тӀехьагӀа, е диъ мазхӀаб, диъ мазхӀабал арахьа долаш дола мазхӀаб шийна чу а доагӀаш, ашаӀира, матуридийя яхаш ши тоаба я из. ХӀана аьлча эггара хьалха из ахӀлу сунна вал джамаӀат аьнна цӀи тилла йолаш йола тоаба ашаӀиратий тоаба я, хӀана, еррига ахӀлул бидаӀ йолаш йола тоабаш, муӀтазилатий тоаби, шиӀитий тоаби, мужассиматий, мушаббихатий цар тоаби, уж тоабаш йолаш хана, ер ба пайхамаро кхайкабаь Даьла никъ яхаш, уж латташ хана бац дер, ер ба Дала кхайкабаь Даьла никъ, Элчано кхайкабаь Даьла никъ, Элчан асхьабаша леладаьр аьнна, цӀена никъ хьагучабаьккхаб цо, цун тоабах аьннад из ахӀлу сунна вал джамаӀа, хӀана вужаш цӀераш йолаш хиннай. МуӀтазилаташ яр цӀи йолаш хиннай, шиӀиташ яр цӀи йолаш хиннай, массайтта 25 тоаба яьнна, хӀара тоабан ший-ший цӀи йолаш, мужассима яхар, мушаббиха цӀи йолаш хиннай, амма бакъда хьал ер я шоана из, цхьаккха цӀи йоацаш. Пайхамаро хьакхайкабаь болаш бола никъ бахьа бахьаш, пайхамаро аьннача тайпара цхьан тоаба ца луш хьайоагӀаш йола тоаба аьннараш ашаӀираташ ба. ТӀаккха цар из ла илахӀа иллаллахӀ аьнна волаш вола бусалба саг вий, Ӏеса волаш вола бусалба саг ва, гаьнкара цкъа эца мара гӀоргва из, Дала гешт ца дой, Дала гешт даь цу сахьате ваха йиш йолаш ва из. ХӀана? АллахӀа Къуръан чу хьабелгалдаьд: АллахӀа гешт дергдац шоана керастала, ну, керастал мел доацачоа Аз сай лайнчоа гешт дергда, йоах Дала. ХӀана аьлча керастал Дала гешт деш дац, إن الشرك لظلم عظيم, керастал Аз гешт дергдоацаш дола доккха зулам да, йоах Къуръан чу Дала. Цудухьа из бусалба саг ва, из бусалба саг ва. ХӀана аьлча бусалба нах бувцача метташка кхы кхо тоаба йийцай Дала. منهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق إلى الخيرات, йоах Дала. Цу бусалба нахах ва ший дегӀа зуламаш деш вар. Мишта? Во хӀамаш деш воаллаш Ӏеса вар. Цу бусалба нахах ва юкъера вар, топах воханза волаш хьавоагӀаш вола саг, ший къа деш цу сахьате тоба деш иштта хьавоагӀаш вар. Царех ва дика хӀамашка совваьнна доккхий дарже латташ вола салихӀ дика бараш, но кхоккхе бусалба нахах бараш. ТӀаккха бусалба дин яхаш долча хӀаманца хотта деза вошал тӀаккха. Къамашца вошал хотта дезаш дац вай тӀаккха. Цхьацца тоабашца вошал хотта дезаш дац вай тӀаккха. Формашца вошал хотта дезаш дац вай тӀаккха. Делахь кхалинг йола фазилг тилла сона, аьнна, аз фазилг тиллача Ӏа вошал хотташ, аз фазилг аз ца тиллача Ӏа вошал хоаттадеш вале, хьадар бусалба вошал мичад хьа? Из-м цхьан тоабан вошал ма дий хьа, тӀаккха цхьан тоабан вошал Дала хьарам ма даьдий. МоллагӀа къаман ший Ӏадат боараме бусалба наха лелаеш йола форма ӀотӀаювха йиш йолаш ва бусалба саг. Дала карт дегӀа яц шин форма мара. Даьре хьая хӀама маӀача сага, кхалсага духаре. КхоалагӀа кераста наха тарлуш дола, духхьал кераста наха мара леладеш доацаш дола духаре. Цу духарга дӀаиккхачул тӀехьагӀа моллагӀа духар хьатӀадувха йиш йолаш ва хьо, но амма бакъда наха юкъе цхьа белгалвоалаш дола духар хьа из деце. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, нахьи даьд наха юкъе, цу наха духадеш доацаш, царна довзаш доацаш, цхьа наха юкъера хьакъесташ дола духараш ма духаделаш шо тӀа, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана? Бусалба нахаца цхьатарра юккъал безандаь. Цудухьа керта тӀа фазилг тилларе, керта тӀа кий тилларе, моллагӀа хӀамах из хьаяь яле а, моллагӀа формах из яь яле а, из Пайхамара суннат да из, хӀана аьлча Пайхамар ше, صلى الله عليه وسلم, керта хӀама тиллаш дийцарг ва. Имам Тирмизечо «Шамаил Мухьаммадия» яхаш, пайхамара оамалаш, пайхамара гӀулакхаш, пайхамара вахар мишта дар яхаш жай даьд цо. Цу чу цо йоах: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس قلنسوة بيضاء لاصقة على الرأس. Даьла Элча кӀай фазилг тиллаш вар даиман, иштта керта ӀотӀаийжа йолаш хьисапе кӀай фазилг. КӀай духар дезагӀа да. Амма бакъда моллагӀа кхы духар дувха йиш йолаш ва хьо. Амма бакъда фазилгашта кӀужамаш дехкаш цхьа Ӏадат да-кх вайцига да, дӀа Туркий мехка а да, къаьстта дӀа Мисре деша багӀаш ЖамиӀатул Азхар яхари, вот цу чу хьалуш йола кий кӀуж болаш я, хьовранца шоай кӀуж болаш я царга идаш. Вот из наьха Ӏадаташта юкъера Ӏадат да, харцахьа Ӏадат дац, наха хьакъестар яха Ӏадат дац. Эггара хьалхагӀа чалбашта кӀужамаш дехкараш Бадра гӀазота лаьтта малейкаш да. Бадра гӀазота 5000 малейк дайтад Дала Къуръан чу белгалдаь, 2000 дайта хьона, цул тӀехьа 3000 дайта хьона аьнна, уж говрашта дагӀаш, Ӏажах хиннай цар чалбаш хьакъасташ. Шоаш малагӀа тоаба я хьахайташ, амма бакъда тхонах хьадаь долаш дола кӀужамаш дехка хиннад цар цу тӀа. Эггара хьалха, да цхьа тоаба хьакъастадеш йола форма малагӀа я ховргдолаш, из тоаба. Из форма бусалба нах бекъаш йола оагӀув яхар дац. Азхарера багӀачар чалба шоай тайпара хул хьа Мисрерчар, да Туркий мехка багӀачар кий шоай тайпара я, да Сели мехка шоай тайпара я, Нохчий-ГӀалгӀай мехка шоай тайпара я, Сирерчар шоай тайпара я, Йеменера шоай тайпара я, Саудовской Аравии шоай тайпара я, уж формаш, абаш, из бусалба нах бекъаш духар яхар дац. Из шоай мехка бахаш бола Ӏадат да, из духар лаьца а лаьца, ваха а ваха, Ӏа бусалба сага хьоттар яьчул тӀехьагӀа, хьо бусалба сага Ӏоттар яьчарех ва хьо, бусалба сага гӀийбат даьчарех ва хьо, бусалба сагаца хӀама хоададаьчарех ва хьо, бокъо йолаш вац хьо, хӀана аьлча, визза бусалба саг малув аьлча, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه». КулгагӀеи меттагӀеи бусалба нах маьрша битар вий, цох оал бусалба саг. А илла саг, من يأمن جاره بوائقه. Хьо вовзаш вола хьа лоалахо, хьона юхе вагӀаш вола, юртара хьо вовзаш вола нах, балха хьоца лелаш бола нах, хьогара-м зе даьд дац аьнна тийша хьо вале. Уж нах Ӏа тешабаь вале, хӀуццӀа иман дилла саг ва хьо. Иман дилла сага куцаш уж да. Цудухьа цу мо хӀамашца наха Ӏоттар еш вола саг, из бусалба сага оамал яц. Дала хьарам даь, Дала карт теха, гаргало хоадаяр яхаш дола оагӀорашта юкъера оагӀув я. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йийца оагӀув я. ТӀеххьара заман чухь къаьстта долаш дола саламаш гучадаьннад шоана са уммата юкъе. Шийна вовзаш волча сагагӀа, дӀа ший тоабах волча сагагӀа мара салам ца луш, хӀана салам бусалба наха юкъе доаржаде аьннад Пайхамаро. ХӀана аьлча, «أفشوا السلام بينكم», шоашта юкъе моаршо йоаржаелаш. «السلام عليكم» аьлча тӀехьа доаллаш дац, цу хьадиса керттера долаш дола маӀан ма, «أفشوا السلام بينكم» яхар, вӀаший салам доаржаделаш яхар, бусалба цхьан сагацара ийгӀа ма хилалахь, бусалба наха Ӏоттар еш ма хилалахь, бусалба наха гӀийбат ма делахь, царца тай хилалахь яхар да из. Хьо тайна хилар белгало мара цхьа шоллагӀа йоагӀаш дола «السلام عليكم» алар. Из «السلام عليكم» хьайна вовзачунга алалахь, хьайна ца вовзачунга алалахь аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу чура араваьле хул-кх хьо. Даьла Элчано вайна хьахьийха болаш бола, эггара базагӀа болаш бола цу суннат наькъа чура аравоал хьо, из цхьа хӀама бахьан долаш. Кхы а Пайхамаро чӀоагӀа ваӀид кхайкаеш наькъа тӀа белгалдаьккхад из мо хӀама. Имам Бухаречо дийца хьадисашта юкъера хьадис да из, كتاب الفتن яхаш. Бусалба наха юкъе хьовргдолаш дола фитнаташ яхаш дакъа даьд Пайхамаро хьадиса. Цу чу йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من قتل تحت أي راية فقتل أو قتل ومات، مات ميتة جاهلية». МоллагӀа цхьа тоаба котдаьккха, цхьан байракха кӀал яхар, цхьан тоабан защита котдаьккха, цун интерес котдаьккха, цхьан партий интереса защита е яхар да из, масала. Цу балха тӀа лата, саг вийна, венна, цо баь болаш бола болх бий, бусалба динара арахьа болаш ба шоана. ХӀана аьлча духхьал Даьла дин лакхдаккхе, Дала яхар дӀаоттаде, Ӏа даь къамаьл де, цу метташка хьо эгӀар мара бусалба дин чу доагӀаш дац. Харцахьа да-кх, хьарам да-кх, вайна юкъе даьржа да Ӏа яхача тайпара, дуккхача наха леладеш да, Даллахь фазиталур бӀаргавайча, ер со тоабах вац, кӀай фазиталур со тоабах вац, мосаш Ӏа яхтар, ер со тоабах ва, мекхаш дитар сох вац, маж дитар сох вац яхар, иштта тоабаш я из, шайтӀо дирсташ бе яхка вай дагӀаш ма дий. Цунца хоттадеш дац, вай вошал хоттадеш, لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлар, цо аьлар, из мел ца аьнначул дикагӀа ва хьа из цкъа. Йисте ваьлар хьа. ШоллагӀа, ламаз цӀена деш вар кхы а бочагӀа ва хьа, марха дукхагӀа кхоабар кхы а бочагӀа ва хьа, Къуръан дешар кхы а бочагӀа ва хьа, но амма бакъда, е укхунцара ийгӀа, ер гоама хила везаш вац хьо, укхо леладеш дола хӀама мара хила йиш яц хьона гоама из хьарам хӀама деш вале. Цудухьа Ӏаламнаха йоах, кераста саг ше гоама хила бокъо яц. Как саг, амма бакъда керастал да хьона гоама дар. Цо керастал дитача хьа дина вошал из. Цу тайпара хила везаш ва хьо тӀаккха бусалба нахаца. Дала тавфикъ лолда вайна цу хӀаманга иштта хила.